Sekarang lagi musim kan batuk ya. Jadi kalau untuk persoalan batuk kita terapinya di area paru-paru, Bu. Paru-paru kanan, paru-paru kiri, sama area lambung kalau dia batuk. Jadi areanya tuh nanti belikat sebelah kanan, di pinggir tulang ini kanan, kiri gitu kan. Nah, jadi terapinya dari sini mulai itu dari lambung. Tuh. Nah, gerakannya kiri kanan seperti itu tuh. Nah, ini untuk persoalan anak batuk. Jadi mulai dari area paru-paru kanan, di tengah, di samping tulang tengah, gitu kan. Nah, gerakannya sama tadi tuh, kiri kanan gitu. Nah, kiri kanan. Begitu juga di samping sini. Tuh. Tuh, kiri kanan. Jadi di samping tulang tengah, samping sini, sama samping tulang belikat. Dan ini aman, Bu. Misalnya gini, Ibu salah nih, mau terapi area paru, yang diterapi di sininya misalnya ini. Ususnya jadi bagus. Jadi kalau anak-anak susah BAB, itu di pencernaan tuh di sini, terapinya di sini. Ini tulang, pinggir tulangnya. Gitu, alami. Tuh ya. Nah, ini kalau untuk tadi apa kita bahasnya untuk persoalan batuk, paru-paru dan area lambung. Gitu. Nah, beda lagi kalau orang yang punya persoalan diabetes. Ada nggak keluarga yang diabetes? Nggak ada ya. Nah, kalau diabetes tuh di area pankreasnya di sini buat terapinya. Nah, kalau buat perempuan tuh banyak kan di pinggul, nyeri haid, keputihan tuh di pinggul terapinya di sini.